Zuɣu kpɛma n guhimi jɛma. Afa Aduna. To wuli kana. To. Niŋ maa nia. To. N zali la binshɛli ti a maa ka a chɛ ka di paagu. Wa wa a yi nya a yɛli yɛltɔɣa shɛli ŋɔ yaa. Afa Aduna. Ŋun dee ku pahina. Naam. N bɛ chɛ ka o kpe duu. To. Ka o zalimi n to ka n kaali tiri o. Pɔi ka o naan kpe. Di zuɣu a ni yɛli yɛltɔɣa ŋɔ din ŋuna. To, din ŋuna amaa mi kuli yɛltɔɣa Aba, aba, aba. mi. To, naa ni mali la fɔŋ, naa ni kundi. Wa, Zaaduna, To, n gbaaya. kana ni chaɣiri paagu. Suna maŋmaŋa. Alhaji. A tiri ba. Na, na, kuma bɛ wula. Na. Wula boligu n bala. Ai, Alhaji, alaafee. To. Ee, a tuzɔhi maa yino n kana. Ŋun sani? Aduna, tiŋkpaŋ maa ha. O ʒini yuui pam. Ni wula? Ai, o kamina ti deei ni bi tim o na ni o ti yɛla ni Yi ŋahi so ŋun daa ka alaafee la ni ŋuni n-lɛbi buŋ ŋun kani. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Oi, ni bo n-dali? Ai, asiba ŋɔ. Huwa! A ku poog o la biɛla, o ku ŋmaligimi ka a a mi gba deei kpɛrina maa. Oi! Naam. Awumiya. Nimmohi mini paama maa. Laɣ dili m-paama maa. Domin o kɔŋko n-kpalim ti ŋahi ba, ka ti kani ŋɔ maa. Mari bi tu ni o kuli yɛn mali ka mali chuɣu matam. Shee m-bo niɣi, m-bo bindira ni binnyura din yɛn chɛ ka kuli maa ka di mali ka mali yaa. N yɛli ba ka di ŋuhi. Mari pala yi bi niŋ la bɛn ti galim ma. Ɛhɛɛ, dama man ka Naawuni baligi ti. A nyɛla a bɛ o, ka n daa bi kpi ka o ni kpi shɛm ŋɔ maa, ka kuli maa yi bi mali ni yaa, di saha yoli m-bala maa. Gala m-bala, ɛhɛɛ, bɛ ni tiri ma nubihi, ɛhɛɛ, di zuɣu laɣidili ŋuna shee ka n di liɣiri. Ajiya. Ka wula m-bala? Alhaji, a ni yɛli shɛm maa yaa, a mi ni daŋ yɛtɔɣa m-bala. Boo, binshɛɣu yi ku niŋ daŋ maa ni, nyin pun va n-zanna ni a niŋ ŋ-ŋɔ ka niŋ ŋ-ŋɔ ka niŋ ŋ-ŋɔ. Alhaji ma ka a ko n-nya a. N ti wumdi ka Dagbamb yɛli ni lala bi viɛla. Di naan ku tooi nyaŋ a, amaa yɛlli yi lan niŋ Alhaji, ku kpahim suɣilo ban be yiŋ maa ka bɛ tɔhi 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 a gba yaa ni nyaŋ shɛli la ka a bo m-pahi ka di niŋ. Amaa nyin ni di yɛn zaŋ a nyɔɣu ni a ŋme n-niŋ binshɛɣu kam alahiʒi, di bi viɛli o. Viɛla. Lala. Alahiʒi. Aduna lala ka n dali paɣa maa yɛli. N de la ka o yɛli n bɛ ŋun mali niɣa ni o mali kuli maa niɣa anahi o paɣa ni yi o yili shɛŋa maa yɛlimaŋli o mali kuli maa hali piɛɣu mani Aduna di niŋ ma lahaʒibu pam. Jimsi, alaafee ka yi ti kpɛna la? Chɛri shɛli ti ni kpɛra ŋɔ maa na yaa, ka suhupiɛlli kpɛm na ka ti kpɛ maa na. A bi tim Aduna m-be zibilim sani, ka Aduna chaŋ be zibilim yiŋa. O chaŋa ka ti bi paagi m-be zibilim, ka ʒiya guhir o. O gooni lala hali ti yɛli ni o ni zani shɛli, o ni ʒini ʒuu shɛm ŋɔ maa, di tuya ni o labi yiŋa. Ka pii mali o paɣa saawara ka o paɣa yɛli ni a ka o ni kana daliri shɛli zuɣu bɔ n-lee tahi o na. Ka ŋun pii lala yɛtɔɣ shɛli a ni zaŋ tim o maa na n-zaŋ ti o paɣa. Ka o paɣa yɛli ni di ŋɔ ni o kuli ma ni o yi kana o ni yɛl o. Ka n zaŋ o gbaai soli n-kuli na nti paai soli ni n-nyɛ m bia zibilim. Ka o duhiri loori kuna ka ŋun goog o goog o je ka m bɛ zibilim kuli. Ka n zaŋ o yɛli ya ni di ŋɔ ni di chɛ ni o labi nti yɛli m bɛ zibilim a ni tim o daliri shɛli na. Di pa shɛli o yi paai nimaani o nya naŋgban yɔra biɛla ti o ka o gba zaŋ kuna. N zaŋ o ni paai o paami o alisambani ni ka wum yɛtɔɣa ni yɛri dundɔŋ ni ka di nyɛla m bɛ zibilim paɣa. N yɛri m bɛ zibilim ti daŋ ŋɔ yɛtɔɣa. Yɛtɔɣa shɛli zuɣu ni zaŋ li yɛl o, ka o zaŋ li yɛli m bɛ zibilim hal ti yɛli ni ti baŋ ʒiya ŋɔ maa ti bukaata li n-nyɛ dini. Ka yɛli yi ku zani ti daŋ maa ni, ka di nyɛla ŋun yɛn zaŋ o nyɔɣu na ti yoli ka ti ʒi ʒiya m-be yiŋɔ di saɣimi kpari ti puli n-ʒi yiŋɔ. Ni ti ku be yiŋɔ ni di pa ti paɣiba ka ti daara. N mali ba dɔɣiri bihi maa yɛrim dundɔŋ ŋɔ maa ni ni ti ka bukaata shɛli. N sibiri paɣa n-yɛl o shɛm maa. Bɛ kpɛri niriba daŋ ni lala. Bɛ kpɛri niriba daŋ lala. Paɣa tali ka o tɔɣisi ma. A mi paɣa. Di zuɣu ka Naawuni taɣi ti zaa ha mali ba nyaanga. Di zuɣu pahi n suɣir o. A ni yɛli yɛtɔɣ shɛli ŋɔ maa zaasa, a mi ni zibilim maa yi kani, ti gba kani. Naawuni n-yu ti ka o zaŋ zibilim m-pahi ti daŋ maa ni. O dama o bela ti ni. Ti ma bia n-nyɛ o, ti ba bia n-nyɛ o. Ti zaa ku tooi nyɛ yim. A nya ka ti dɔnvi ŋɔ zaɣ taba. Di zuɣu pahi zuɣu Naawuni yi hukumi ti ti ni o zaŋ n-zaŋ o na ka o liri ti daŋ o daashili. Paɣa tali ka ŋun yɛri maa, di zuɣu pahi zuɣu. M biɛli, a yi nya paɣa maa yaa, bɛ daa pili ziri tiri o mi o nyɛla sonya. Jibisi, jibisi, a yɛtɔɣa ŋɔ maa ŋuna n-kuli ku zaŋ a ba maŋ nuu. Sonya kuli nyɛ sonya ka so yi yaani sonya kuli lihimi o a ba lihim pa ŋɔ ni kaari shɛm o na ʒini kana ti kaaga o na ʒini kana ti pɔha ka yɛn yiɣisi ka bi zaŋ binshɛɣu gbubi hali ti paɣaba ŋɔ o yɛn kpɛmi ti puhi bi zaa ka gbubi ba binyahari ka niri ŋun ni nyɛ sonya ka mani ŋɔ aa ŋɔri ŋuna chibisi ku saɣita pa sonya n-nyɛ o sonya n-nyɛ o. Baba, alaafee ka n kpɛ ya maa ni. Tamali ha ka n yina. N mi ni kpɛ ya kpɛri shɛli ŋɔ maa. Man puya ka alaafee yɛltɔɣa shɛli n niŋda ka lala yɛltɔɣa maa ka n yi yɛn chɛli zaŋ bahi ka di niŋda din ti tumya barina di mi yi tumya barina n gba nuu be lala barina maa ni di saha Naawuni ku chɛ ma Naawuni ni bɔhi ma dinzuɣu ka n ku kpuɣi napɔŋ yi tambali kan ya na n kpɛrimi na n wum yin ku gbubi lala lahabali ŋɔ maa lahabali maa noo yi ku gbuba To dini n su n kpɛri ni kpɛri shɛli ni kpɛ ŋɔ maa baaba a nyɛ n ba chimsi ŋun yɛri a ʒiya shɛli yɛltɔɣa shɛli maa yɛlimaŋli nyɛli a ʒiya shɛm o nyɛla so yɛ titali nyɛma paɣa maa malila o yikpɛrilana so Di yi ku niŋ ka alahiʒi yi ka o yikpɛrilana maa kpe o sani, bɛ ku yɛn bela duu n-ku gbibi yɛtɔɣ bihi ka di nyɛla o yikpɛrilana maa n-guhiri lala yikombiɛɣu maa. To dahin shɛli paɣa maa daa yɛli Ashiasha yɛtɔɣa hali ti paai. Ni a nyɛ a ʒiɛshɛ nyɛ ankara ya waɣila n yɛla dee bin ku nyɛ ya waɣila waɣila zaŋ zali ankara tingbani nima ni laa ya maa zaa pa dabba yɛla ni paɣaba paɣaba n tahi bi yidaannim dee chiama ka diri faya suli ŋɔ maa ni di zuɣu ni a ʒiya shɛli bi bo soli n tahi alahiʒi deei zujuŋ gbaya ŋɔ ni ni o so yubu ku niŋ ka bo bɔrigu ni o mini alahiʒi ni pa bia gaŋ ka Naawuni na larigi ba. Ka ʒe saɣi ni lala. Ka o ni o yi bi niŋ nimmoo n-di valim ni alahiʒi yɛn ti chaŋmi ti zaŋ paɣa na yaa ka o ti dɔɣi nyaŋ o, ka paɣa maa ŋme o bahi, ka fa alahiʒi fali zaa zaŋ n-zaŋ n-lɛb o buni n-gba. Zuŋɔ dabisili ŋɔ bɛ yaa ku bela duu gbibi li. Ka n wum li ka ya zuŋɔ ŋuna n yi bi di valiŋ n kana ti piili tɔhiya wai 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 din ʒi zuɣu biɛɣu na a ʒi a shɛm so yɛn nyu n biɛli a bi baŋ o bi baŋ o Tamali o ku yɛli tamali ka o yina ŋɔ maa n biɛli yiŋ ka o yina a yi ku yɛn kpɛ n bɛ yiŋ o dundoli daa maa ka so daari puni maa yoori ka yɔri maa n zaŋ o ni bɛ nimaani yoori puni maa a nyɛ n zaŋ o maa ŋun ni yɛli yɛltɔɣa shɛli ŋɔ saa n tahi n biɛli a nyɛ zaŋ ŋun dee ti yi ko tiŋ na n yɛli ni nyɛbigi malila nimbili fɔŋ di lan ka naŋgban kpeeni di zuɣu n ku yɛli ni n biɛli paɣa maa nyɛla sonya maa sonya n-nyɛ o di zuɣu zɔri ti puhiya ka paɣa pam Naawuni niŋ ma barika niŋ a ni maa wumiya ti wumiya gbaami soli ti maŋ ti nyaŋ gbaai shɛli maa wumiya gbaami soli Naawuni niŋ a barika niŋ ami amin Kimsin? Nyɛ zakari. Ka yɛtɔɣa bi lee muɣisa ka a bi gbihi yuŋ ŋɔ tam ka a na bi gbihi ka chani gindi lala. N tooi bɔhila n ŋahi binshɛli o daa bi kpi ka n timdi bi ti ya Alhaji Ziblim ka Aduna chaŋ man ku ʒimi ka o mini Chimsi ti kariti tab na ka n bɔhi wula ni ni tim Aduna maa o chaŋ ka n ti yɛli Alhaji Ziblim ni o chaŋ Alhaji Ziblim na ka yiŋa ka o paali o paɣa ka o paɣa maa tu ti bari mɔri chɛti hali ka ti ʒɛmi ni ti ku bihi ŋɔ maa ti ka bukaata pahala ti ku dɔɣirila bihi maa yaɣiri ka nuhila ka wahalli lee zaŋ ka ti zaŋ ti zaŋ pa o yidana to bɛ ku ma ti ku yɛltɔɣisɔɣisila yɛltɔɣa maa hali ti paagi bɛ sunsuri maa nima tamali maa bɛ sunsuri maa nim ni booni Aʒia sonya shɛm ka yɛli chibisi di lahi chaŋ yɛltɔɣili ŋɔ yi a noli na domin a yɛltɔɣa shɛli yɛli maa di bi ŋmani Aʒia di zuɣu di lahi chaɣiri yi a noli na bɛ ti na ku mali lala yɛltɔɣa maa ka ŋmɛri naŋgbankpeeni ka nachimbili so ti kabi kpɛ di ni na n taara ni so yɛn nyɛ o ka ya polo ka a yɛla ka ti ti garigiri ti yɛltɔɣa na di saha nyɛ chimsi bɔha ni n baŋ ka yɛ ma bi baŋ o ka o yɛba naa lahi zibilim yiŋ ŋun voori o dundoli maa yɔri ka yoori ka niriba kpɛra o dundoli dali maa ni ŋuni m bala Ka o gba kpɛna ti saya, Naa ʒiya nyɛla sonya. To di ni muɣisi ma maa, ka n kɔŋ gbibu, ka mali m maŋ maa. M be Zakari, ka yɛtɔɣa kpima ŋɔ zuɣu ka a kɔŋ gom ka chani gindi lala. To ka chibisi yiɣi sani na ni nyɛbu ni bili fɔɣi fɔtiŋ ka zahim kana ti yɛla, A lahi ŋmɛlila naŋgbankpeeni. Nyama, Yim bi yɛla ni ka nyɛ gom bi ʒiri ka bi ŋma. Yɛtɔɣa shɛli bɛ ni ku karim ti a maa zaa ʒiri ka bi ŋma maa. Yuli maa ʒiya ŋɔ o ni shiri be ti biɛri shɛli o kana ti puhi ti o yɛn kpɛmi na nti puhi a ka naaga ka yina ka m mini o ti ʒini n-di fiila ti ni bɔri ni ti di fiila shɛm ka o kpuli n-niŋ n nuu ni ka yi a gba ni kuli yuli li maa a ni zaŋ a ninkurilim hankali ni n-tooi deei li. Ti ni muɣisi ba maa. Ʒiri ka bɛ ŋma. Yi mi m-be chimsi yɛla ni ʒiri. N-ŋɔ bɔri n-sa ka o chaŋ ti ŋmaagi ka kana ti tɔɣisiri a lala yɛtɔɣa maa. Bɛ ni lee nyɛ ninvuɣ biɛri, bɛ ni nyɛ sɔnima. A ti kuli nya ka so kuli yɛri so, Sonya, sonya, to ŋuni n-lee nyɛ sonya? Di zuɣu yim di yɛla ni yɛtɔɣa kpima ŋɔ nyɛ dini? Nyam gom gbihi, bom suhudoo ti a maŋ ka yi bi yɛla ni. Ma ni kuli yɛla shɛm maa, nyam suhudoo. Ni kpe n-ti dɔli. Asia! Asia! Oi! Asia zom na ti nya! Oi! N ku tooi nya. Alaji. Oi! Oi! Bɔ n-niŋ a la ka ʒim ti yina? O ku tooi nya. Alaji. O ku tooi nya. Wula? Alaji. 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 Wula. Alaji. Alaji. Wai! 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 Alaji. Alaji a ku tooi niŋ ti ŋɔ. A ku tooi niŋ ti ŋɔ Alaji. Wai! Naawuni Alaji wula. A ku tooi niŋ ti ŋɔ. Alaji. Alaji. Wula niŋa ka ʒim ti yina ŋɔ ka a kuli ka a nyingoli parim zuɣu na Alaji wula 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 wai Naawuni wai Naawuni wai ka ti yɛn zaŋ yɛlli ŋɔ wai wai yɛn nyɛ sɔŋti wai yɛn fa ti bahi wai nima Naawuni wai Naawuni Alaji Alaji ka ŋɔ ka yɛn niŋ ma ka ŋɔ ka yɛn niŋ ma Alaji ni bia ŋɔ ŋuna yɛn leeti Alaji ŋuna yɛn leeti ŋuna yɛn lihiri so mini. Ka di nyɛla ŋɔ maa. Hey, nyini. Sanya yuya. Isma, kpɛma ti laɣisim diri puli maa zaasa gana n-zaŋ na ti ti ti. O loori maa gbana ni yili ŋɔ gbana hal ti tabili firiji ŋɔ zaasa gbana ti bɔrimi ti sani. Isma. Nachimsi. Amaŋmaŋa. Amaŋmaŋa yɛli shɛm maa. Abba m be chimsi. Abba. Ka daa beni ni kpibu kpiri shɛli ŋɔ maa m be chimsi. Di ka a nambɔɣu, di ka a tɛha m be chimsi. Di bi muɣisi a. Ka a daa shiri ku kpi lala kpibu ŋɔ maa m be chimsi. N doya ka bɛ na bi bo simsim ti o m be chimsi. Ti kpɛna ti bɔri mali o puni yɛla. Di ti kpɛna ti yɛn ni zaŋ o daaliziki kabita o yi kab gbana taara o bi shi kabita ka ni zuma ŋɔ nachinsi ka ni zuma ŋɔ di ti lahi bɔri ma di yɛla n bɔri ma di yɛla maa gba ma bi mi din be shɛli a ni yi mi din be shɛli nachinsi ka ni buɣi shɛli din nyuui ma ŋɔ buɣi shɛli din nyuui ma Nyini ka a fa n-nya ka a yɛn yihi ma waazu. A yi bi yiɣisi ka diri ti saha, binshɛɣu yi ti doli di nyaaŋa na, nyin yihimi ti dahilahichi. Wa! Daadama ni mini ti yɛli yɛtɔɣa ka di ŋmanila bɛ bi diri saɣima, bɛ ŋuhirila mɔri. Ka chɛ daadam ŋun diri saɣim ni ʒɛri, o ku saɣi yɛli yɛtɔɣ shɛli bɛ ni yɛn ka wum o maa. O wumsi bia o zaɣ lɛli ni hal ka o ti zo nti be doo yili ka ti nya sonya. Zara! Zara! Yimna ti wum. Oi! Yɛtɔɣa bɔ a wum? Wula beni? Bɛ ni she liiga shɛli yɛli n yili ŋɔ Aisha ka di kuli saɣi sola, a wum li? Aai, m bi wum binshɛɣu. O yi dina alahichi zibilim, yumi kpiri shɛli o ni kuli kpi. Ka di mali nambɔɣu hali. Yi ŋun bi nya din bi dam so suhu, ka buɣim ŋɔ na kuli nyooi ti ka di nyooi ti nyuuri shɛli ŋɔ, ti na mali ti maŋ wolsira. Yi ŋɔ nim gbubila ŋuma ŋuma ni Aisha ŋubo. Ni Aisha ŋuni? Ti yili ŋɔ Aisha. Aisha ŋuni? Ka di lee wuhi ni ti ni ni wubisi Aisha maa, ti ni mali tim ka lee zaŋ li ti Aisha bee ka o ti ku o yidana? Yɛli maa gari ba mi, ka man lee bɔri ni yi ŋɔ nim baŋ Ni yɛtɔɣ shɛli bɛ ni gbubi ŋuma ŋuma yɛri maa, bɛ zom Naawuni ka chɛ li bee bɛ paŋ suhir o ka chɛ li. Bɛ yi bi chɛ li ka n yi ti wum li so nol ni, n ku yɛn tooi la tia n-zaŋ o shɛbi di sunsuuni ka daai tia maa kpabi. N yi bi niŋ li, yi bɔhim ma. So n-yɛn shiri nya o. Yɛlima a hujja ni nyɛ shɛli. So n-yɛn shiri nya o. Ka a yɛli. Yɛtɔɣ shɛli a ni yɛri ŋɔ maa ni yiŋɔnim ni ku zuɣusiri noli shɛli maa, ti ni zuɣusili nyaŋ sokam zaasa yiŋɔ. Ti ni yɛli li zuŋɔ, ti ni yɛli li biɛɣuni. Kpiri shɛli m-beni maa ni kpi maa, nir shiri ku yi tuma ni kuna nti ku kpira, ka di nyɛla ʒim lan ŋarim o luɣili kam ka o bahira. Ka bɛ zuɣusiri yi bia maa noli ka ti chihira, n sheela yɛlimaŋli shiri nyɛ li. To mi nini n-taɣi buɣili gooi zabili, mi nini n-taɣ o ka o yɛri yɛlimaŋli ka goori zabili. To yi bɔra, ti mi na ni chaŋ nimaani ka o ti woligi yɛlimaŋli maa ti ti ni mali lahibali shɛli tiri ya m-bala. Wai, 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 hmm, oi! Ti ni nam ba, ya ti ni nam ba, hali ya, hali yi di bi yɛli li gba. Ti di yɛn chaŋla buɣili gooi zabili. Mali yɛlimaŋli bela nimaani ka o ti woligi li ti ti. Ti ni ni di pun guli shɛli m-bala. Azara. Naa. O ni kul yɛri n-labiri nyuri kom maa ka binshɛɣu a mi ka Alhaji daa gbubi o nuu ni. Iin, wai yɛlimaŋli. Buni ŋɔ maa ka ban yuuna. Ma bibila. N farisiro din yɛn niŋ ka o zo. Bɛ bi ti diri binshɛɣu, o yɛn niŋ o nuu kani. Bɛ yɛn gbaari li. Ti niŋ bi bɔri li. Yinim nyɛli ka di nyɛ binshɛɣu maa, ti ni sani ka binshɛɣu nyɛli. Yi bini maa kaaliya pam. Ni ku kpi nambɔ kum ŋɔ, ka yi ka yi yɛn niŋ binshɛɣu pahi yi ni ku nyɛla tinim bia maa ŋubu. Tɔ wumma, ma ka ti noli ni ka a wum li maa, yiŋɔ tiŋkpaŋ kɔɣili ni yili shɛŋa din kɔɣili yiŋɔ fɔŋ ŋɔ maa ni zaasa ni yili ŋɔ maa. Bɛ zaɣ yino kam zaasa gbiri li mi hal ka yi ti wum li maa. To ma zuɣu ka n yɛli, Yɛn bɔri ni ti maa wum ka so yɛli li, yɛn pomi ka bɛ labisi n-tooi ti a n-zaŋ o shɛbi tia maa ni n-ta tia maa miri. To ti tiri ya mi lahibali, m biɛli daadua maa yi suhi naai, ti ni kana ka ti mini ya chaŋ buɣili maa nti woligi yɛla maa. To guliya. N ku kala a purigu na. Maa ni niŋ zaŋ kana zuŋɔ n bi tooi kana to amaa di yi yɛn kana puhibu maa na din pahi ka n yɛn yɛla ti daa gbaaya ni Naawuni yi chɛ ka bɛ yi niŋ aduwa maa naai ti ni chaŋ buɣili gooi zabili ni to di zuɣu kpaŋmaŋmaŋa Naawuni dii ku chɛ ka bɛ naagi aduwa maa bɛ yina Ni m mini a ma ti ni kana ka ti zaa ku chaŋ buɣili gooi zabili maa ni, ka o ti gooi zabili maa ka sokam baŋ o yɛla soli ni nyɛ shɛli. A wum bɛ o? Ŋahiba, yɛlimaŋli n-nyɛ li. Hali bɛ di daa bi yɛli ni ti chani buɣili gooi zabili ni, n daa nyɛla ninvuɣ so ŋun yɛn yɛli ni ti chaŋ. Dama daŋ maa ni zaŋ ʒi shɛli n-zaŋ ʒili ma maa, di timsi yaɣa ni shɛm. Di zuɣu ti yi chaŋ nimaani ka ti ti baŋ yɛlimaŋli maa ni nyɛ shɛli ka ti zaa zuɣuri zani dɛdɛ di so. Di zuɣu Naawuni gaafara dindali daa yi paagi, n nyɛla ŋun yɛn yina ka ti chaŋ. Ni bɔri ni a yɛli ma shɛm m-bala. Zuɣu shɛm n nya daalaafee ŋɔ ni kuli lee guhiri dabisili maa di labi yɛn polo. Ami ami ami. M bali ma assalamu alaikum. Wai, ana bai ta subhana. Mana amara ba. Yau paɣaba ni bihi so yi jɛlinsi ni ti wɛsi na alaafee yo n ku kana yuŋ ka biɛɣu nyɛ alahizi zibili daadua maa oi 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 ka mi teebu ka teema maa ka niɣilan ŋɔ daadua di mala a bi wasa oi ni ka yɛn kana ti yɛla ma bi gbaami n bo miliyɔn pihinu n ti dɔɣiri kpɛm maa ni bi sa niŋ adua maa ni bo miliyɔn pihinu ka bi bo n zaŋ ti dɔɣiri kpɛm maa ni bi sa niŋ ni bi sa zaŋ sɔhi adua oi din ŋuni yaa daŋ yibisa bɛ ti di sa tu ni ti daŋ chɛni ka lee bi daŋ yiɣisibu ka naɣisi adua maa ti sa naɣisi adua maa ka miliyɔn pihinu maa zaa yina yi baŋ gba ka bi ti bobi maŋmaŋ liɣiri pahi ka adua maa niŋ maa mi waɣarili ŋɔ kuli ma ka kujɛɣu yɛn nyɛli to amaa di lee bɛni n wumla nyaanzu ni bi zuɣusirila afa zibilim paɣa maa noli ni hali ka di ti saɣi ni bi zaŋ o chaŋ buɣili goosabili ni. Yɛlimaŋli ka a yɛli hali bi yɛli gba ni a doo maa sa ku naagi n neei biɛɣu di yɛn chaŋla buɣili goosabili ni. Ui! Di bi viɛla. Subhanallah. Di bi viɛla. Di bi viɛla. Musulim bi chani lala chani Musulim maŋla ŋun zaa ka yɛla yi ku paga a zaŋ na mi je kpiɔŋlan Naawuni. Di yɛn chiri ma maa. Amaa n yɛli ŋɔ kam ka n yɛn niŋ n karili buɣili maa ni chani ni karili ka di bi chaŋ. Dagbaŋ kpam yɛn ni di ni ŋum daa be ŋɔbili ni. To, yɛlimaŋ ŋuna, yɛlimaŋ ŋuna, Naawuni ni ti tiri nasara, Naawuni ni ti tiri zuɣusuŋ. M ba Naayim, Di ŋuna n puhiya eh labimi yiŋa labimi yiŋa musulim ŋun malli o chandi tariga eh A mi ni kana teema shɛm maa di viɛla eh Naawuni ni kunni Naawuni ni kpɛhi duu eh A ni kuli a ni puhi paɣaba maa tima eh Niŋsim bɔɣi ti yɛn niŋ shɛm ŋɔ din ku niŋ maa di niŋ maa yi lee lahi chaŋ buɣili ŋɔ maa ka. Aʒia, paɣa n-suhiri o, paɣa n-suhiri o. N Duuma Naawuni dahima nyɛla ka o mali dahindi o daba. Di zuɣu di yi ti paagi a ŋɔ maa, ka a yi bi zaŋ imaasi, a ni lan kpe n Duuma Naawuni taali ni. N Duuma Naawuni n-yɛli ni tuli n-yi paagi a, lala taba maa ka o deeri champion. Di zuɣu paɣa n-suhiri o. Aʒia, paɣa mi suhiri o. Zuŋɔ a doo maa ni naai maa, sokam chaŋ ya, saamba maa zaa wurim ya. Paɣa mi suhiri o. Alahaji man mi o kali maa ka nyo n-tabila ti zaasa. Alahaji daa yu a mi n-yu n-tabila a zuɣusimnima. Paɣa n-suhiri o, a ʒiya. Paɣa n-suhiri o. Dahima m-bala. Dahima m-bala, di mi paarila sokam. A kɔŋ imaasi. A ʒiya, paɣa n-suhiri o. Paɣa n-suhiri o. Paɣa n-suhiri o. Dahima n-nyɛli. Niŋ suhuri. Ti maŋmaŋ nyɛ alahiʒi yurilim ni a zusimnima. Ti maŋmaŋ nyɛ li. Di zuɣu niŋ suhuri a ʒiya. Naawuni ni lih o ti ti. Naawuni ni lih o ti ti. Paɣa n-suhuri. Ti yi kɔŋ imaasili o m-pahi ti din gaŋ lala. Di mi bi tu ni ti kɔŋ imaasili. Di ka taali Naawuni ni lihi ti. Naawuni ni lihi ti. Paɣa n-suhuri a ʒiya. A ʒiya. Niŋ suhuri. N mi ni a bi yura buɣim ti zaa ka di nyuui ka a ku. Ti zaa ka di nyuugi. Salinima ni bɔri shɛli n Duuma naan gba yuri li mi. Baŋ ni alahichi ti daa yooi pam. N shee n Duuma Naa gba yoomi gari lala. Dinzuɣu pahi n suhuri a shee, pahi n suhuri o, pahi n suhuri o, pahi n suhuri o. Naawuni ni lan ti gari maa ti ti. Pahi n suhuri a shee, pahi n suhuri o. A ʒiya, shɛba m-bɔri a gba kaman kpɛna ka a ti na ʒiya niŋdi shɛm ŋɔ maa. Pahi n suhuri o. Tɔ! A ʒiya, nyami a nuu. A ʒiya, alaafee ka ti kpɛna maa. Din niŋ ka ti suhu ka saamba maa wɔbigu maa, ka ti yi ti kpɛna nti pahi biɛhigu. Dagbamba n yɛli ni yɛli gara yaa, a mi garitili la so. Din niŋ maa ka so n-tum li, na karigi naa maa n-tum li. Musulim maŋli mi ka Naawuni dahim na kaman o ni dahim ti shɛm ŋɔ maa. Tinim Musulinima, Naawuni yi ti dahim ti ŋɔ, ti chɛrimi ti ŋun naa maa. Ŋuni n-daa pun beni ka shɛli kani. Ŋuni n-nabisa ni kuli yɛn beni ka shɛli lan kani. Di zuɣu ka ti yi ti kana ti pahi suɣuro ka a baŋ ni Naawuni n-tum li ka so n-tum li. A chɛ yɛlli kam ti Naawuni. Banayi. Naam. To, ka m bali ma ni ku yɛli ma di yɛlimaŋli zaa ni nyɛ shɛm m-bala. Ninsal ŋuna, so n-kani ka ŋɔ maa bi paag o. Yi mi paag a ŋɔ maa, ka a nyɛ musulimi kaman ti ni nyɛ musulinima ŋɔ maa. A zaŋdi o n-ti Kpiɔŋlan Naa ŋun niŋ li maa. Di yɛli ni so n-zuɣu din nyɛla ti zaŋ ti Naawuni ŋun niŋdi binshɛɣukam m-pa shɛli ka a ʒiya ŋɔ ka yɛli ni a ku be ka sa be n-gari a ni be shɛm ŋɔ. O kuli ni be gba, di mi ni nyɛla bɛ ni baɣisiri gilindi shɛli maa yaa. A ʒiya, Naawuni ko n-su yɛlimaŋli. Bɛ ni yɛli ni yi sa n-chaŋ buɣ shɛli ni maa, buɣili maa zuɣu tuhibu kam n-tuhiya. Ya kpaŋmaŋa yi nyɛ zaɣ gaŋa, a ʒiya n-kpaŋya din kuli yɛn niŋ ka n ŋme n-kpihim li. Bɛ mi bi bɔri ni bɛ wum li maa mi ka ti zaa imaani n-saɣi. M miya ka dihi tabili ni a nyɛla musulim maŋli m-miya imaani ni paai shɛm. Amaa ban ni saɣi ti shɛli ka dihi tabili li m-bala. Ti zuɣu a ʒiya n yɛn suhimi ni doli li ti paai shɛm ka bɛ bi saɣiri tiri ma maa, ka a sa pahi suɣiro ka chaŋ ka Naawuni ti chɛhi a noli. Naawuni n-yɛn tum li, pa yi ni chani shɛli maa n-yɛn tum li. Di zuɣu pahi suɣiro ka sa chɛ a yi chaŋ. Ami. N paɣiya. Naawuni sani ti be suŋ ni alaafee. Sani nyɛla ŋun ni chaŋ voli maa ni. Ka yɛlimaŋli maa ti yi polo m-bahi fa. Allahu Akbar. Ka chɛ bɛ ku malila dihitabili ni ni tuma ŋɔ nyini n-tum li. To ti ni mi ni mi Naawuni maa, ka ti mi ni Naawuni n-tum li. To di mi zaa di bi be. Yisa chaŋ Naawuni sani yihi yɛlimaŋli maa polo. Naawuni sani yihi yɛlimaŋli maa polo ti ti. Di zuɣu, a ʒiya. Ti kuya yi ti kpɛna ti di n-ti zaŋ li sɔŋ to ti ni di ti ni gbaali ŋɔ ti ni labi yiŋa to Naawuni ni sɔŋ tuma Naawuni ni sɔŋ tuma Naawuni timba daŋgana Naawuni timba daŋgana ninsal ni yɛli to. Azara. Maa diha ʒee kpe kaman ko ka kpɛri dundɔŋ. Ka biɛla. Chuɣu zali m baaji ŋɔ a ni tiri. Gɔrim bɛ wula ka kuyili nima. Woo a diha baa ni. Bɛ di zali loori ka n yina ni ti chaŋ Alahiʒi kuyili ŋɔ ka a zaɣisi a bi nya binshɛɣu. Alahiʒi zibilim kuyili maa. A mi chaŋ maa a bi nya binshɛɣu. Shee a nya kuyili maa. Ooi! Bɛ ni kpuɣi kuli maa shɛm maa, di ŋmanila nam ka bɛ dira. Alahiʒinima, nanima, Ghana ŋɔ zaaha kpee ŋun di lee ka di puuni. Shee a nya kuli maa, niɣi anahi ka bɛ kɔri kuyili maa. Nyin ni bi chaŋ maa a bi nya binshɛɣu. Bindira maa, shee a nya bindira maa, bɛ ku zali zalila bindira maa ka piɛ ti foolii. A yi chaŋ nyin yɛn niŋ bindiri shɛli a suhu ni bɔra, bindira maa ka tariga, ka tooi nimdi a yaa tariga a ni bɔri li shɛm, ka so n-yɛn yɛl a ni a zaŋ labisi o n-yɛra maa, Man ni di diri shɛla, Naawuni ko m-mi li. Shee a nya kuli maa, ka bela ka kuli maa kpe. Man ku dimi hali ka di ti ŋmanila yɛltɔɣa shɛli. Di zuɣu a bi chaŋ maa a bi nya binshɛɣu. Di di tu ni a gba ku chaŋ ti nya. N ni yɛri ŋɔ di yɛn ŋmanila lahibali ka n tira. Shee a gba di ku chaŋmi ti nya kuli maa. Oi! N ni tira lahibali shɛli ŋɔ, tɔ amaa di naɣ gbaai ma dabiɛm ni nambɔɣu nyɛla sokam zaaha tiŋ maa ni sokam zaa gbabimi ni o paɣa maa n-dih o nyɛvuli. Hali n ni yɛra ŋɔ, di ʒimi ni biɛɣu ni bɛ si yɛn zaŋla o paɣa maa chaŋ buɣili ni, bɛ ya maa buɣili ni. Oi, Azara, a nya Tamale paɣaba bɛ parigi li, a ni bi dihi ba tabili. To di zuɣu bia shiri zuɣusubu noli ni a lahi yi zibilim paɣa maa. Ŋuni n-di o nyɛvili n-saɣi ti li. Man nyɛla. Jimson, biɛni. Alaafee ka n bɔra maa. N bɔla mi ni n ti pahi a zuɣu ka a zo Naawuni n-zo ti yaannima a ʒiya shɛm ka a pahi suhu ka o ʒini ka o takaba maa dabisa maa pali. A mi zibili ni kpiri shɛli ŋɔ maa, di dam o suhu pam. Hal ti nyɛ dabba ŋɔ, di damla ti suhu. Di ku be ka ŋun nyɛ paɣa maa. To ka m bɔra yaa pahim suhu o dabisa maa yi paai ka ti baŋ din yɛn niŋ ka o pahim suhu n biɛli kpɛm nuu biɛli wari kuɣa dabili amaa o wari mɔri ni ŋuna o nuu ka dini Yɛlimaŋli ka a yɛli maa. Tamali paɣaba ninkuuya pam ka bɛ lihi ti tiŋkpannima din nyɛ bɛ ni tum tuun shɛli bɛ ni tum ŋɔ maa. Tuzuɣu man Chimsi n-nyɛla ŋun yɛn doli yɛltɔɣa maa lala hali nti nya di kaashee. Buɣili gɔnsabili. Buɣili goosabili, buɣili goosabili. Dagbaŋ ŋɔ zaaha nyini maana yɛla yaa zaniya ka bɛ zaŋ li na ti paai ma, ka n yɛli ya zaŋ li paag a ka a mali yɛtɔɣa maa. Nachimbila ŋun yuli booni Zibilim n-faɣisira, ka lahabali din ka daɣiri yina wuhi ni o paɣa Aishatu n-sɔŋ o tiŋgbani ni ŋɔ. Zuɣusim zuɣusiya ka shaawara mali ka bɛ zaŋ li na ti paai mani buɣilana, ka yɛli ya shee nyin buɣili goosabili. Dagbaŋ ŋɔ zaaha maligu yi be luɣili kam, tinim m-maani li, to di zuɣu ti ku beni ka lala yɛtɔɣa ŋɔ ka di niŋ tiŋgbani ŋɔ ni. Napɔlɔbila, chɛ bɛ ti zaŋ ba na. Wumiya n dana. Chɛ bɛ. Yɛtɔɣa maa ni nyɛ do shɛli zuŋɔ. Asha a na ʒila ŋɔ? A ku ʒila ŋɔ? A yi daa yilinim maa bi kana, bɛ pun yɛhili tiŋkpaŋ maa n-kana. Nyini ka nayilinim pun kpa m-baligi ba, ka buɣilana tim o niriba na. Bɛ zaa bi be dundɔŋ ni. Kaman ti kpɛra ka a na ʒiya a ni ʒi shɛm ŋɔ, Asha. Yiɣisim ka ti chaŋ. M ma, m bee lan chaŋ buɣili maa. A kuni m-bo? Buɣili maa ni ŋuna n-ku lan chaŋ. Yɛn pala ŋun na lan chaŋ buɣili maa ni. O Aisha, a yi yɛli ni a ku chaŋ maa, ka la binyɛri ni zuŋɔ la nyɛla soli ni a bɔri ni bɛ yɛli ni yɛlimaŋli Aisha. Eh? A ni bi yiɣisi ka ti chaŋ buɣim maa naan zuɣu a ni ti ti sim ka ti chaŋ buɣim. M ma, mani n-daa yɛli ya ni n ni chaŋ, ka mi ti lan yɛli ya yi n ku lan chaŋ. Ɛhɛn, dinzuɣu n ku chaŋ. Bɛ ni ku bɔri li shɛm, m ma, bɛ gbibi li laa. Aisha. Naam. Amma ni yina ti yɛli mi tɔɣ shɛli maa, nyini shiri yɛli li. Ɛɛn, mani n-yɛl o ŋahima. Oi! Daa bɔri ni bɛ yɛli ni a nyɛla bibili sonya. Dama ti ni daa tɔɣisi li maa, a yilinim kana, ka buŋ a yilinim maa kana, ka a yi daa yilinim maa kana, pumpɔŋɔ gba ni daa yina ka ti chaŋ buɣim maa ni. Aisha, ka a yɛma naa ku chaŋ? Ŋahira. Eh? Ŋun ku dɔnimi ti lihi a. Eh? Ti chani ti Naawuni di so. A ku lahi chaŋ buɣili maa ni? Ashe ʒibu ka a di zuɣu. N yɛn ku lahi chaŋ buɣili maa ni. Bɔri ni a yɛli ka wum ŋahiba n n ku chaŋ buɣili maa ni. Ni bɔri shɛli m-bala ka m baŋ a ni chaŋ bee a ku chaŋ. Ŋahiba n ku chaŋ. N wumya. Bawula n zaa li nyɛya ti zaa ni laɣim ka bi kana yi nya ka bi tooi yɛli shɛli to din bɔŋɔ maa n wuhiri ni bi bia maa soya shiri bala ŋun shiri ka o yidana Bɛ niŋ baŋsim. Ti ni zaŋ li ti sɔŋ na ti ba niŋ baŋsim. Dama naa boligu bee o timsim ka o zaɣisi ŋɔ maa, ti ni shiri kuli ʒiya ŋɔ tinim kpambaliba ka naa yihi ti tim na ni ti pahi ka ti chaŋ lala chandi maa ka nyin ti tirisi nyaaŋa. N ya buɣila nachimba yi ba ni ba ti ku boli. Bɛ mali ban nyɛ din kɔhi ka di ni zaŋ tibili ti ti muɣila m ba yɛtɔɣili ninnyaɣa bee n-fiɛ yɛtɔɣili maa din kuli niŋ shɛm laa ka ti yɛn zaŋ li sɔŋ naa. Lala bipuɣiŋ ŋɔ maa o mini o muɣila ya. Ni din lan pahi dimbɔŋɔ maa, o ku bi lihi bee o ku lihi shɛm n-filiya. O bi lan lihi namba fulan nachimba gba. A nyɛ ŋun ku o, ka ninkura kam ban yi na ni ka a ti fili la. Ka ti silinda. Di yɛli ka di nua, ti gba zaa nini baŋsim ni tooi tum. Asibiti maa zaa hali ni zuŋɔ naŋgban tɔɣa yɛn ku ti tɔri ŋɔ maa ŋuna ka ŋuna ka o ku. Ti mini o ku tooi kpe. Ti mini o ku kpe. Ɛɛ, kpana. Chana. Naa n-deei sili.